كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الآنية, пхьегӀаш дуьйцу дакъа ду вай хӀара. ТӀаккха хиъ дийцинчул тӀаьхьа, уггар коьртаниг и дара хьалха, хӀунда аьлча ламаз цу хица оьцу. ТӀаккха и хиъ цхьана хӀуманна чу дотта ма дезий, ламаз оьцуш. ТӀаккха и хи чу дуттушехь пхьегӀа ю. Ткъа цу пхьегӀан хьукма а довза деза вайна. الآنية هي الأوعية التي يحفظ فيها الماء وغيره. آنية боху иза хӀун ду? هي الأوعية, уьш пхьегӀаш ю. التي يحفظ فيها الماء وغيره. Шена чохь хи а, кхин хӀума а ларъеш йолу. إناء, آنية олу. يجوز استعمال الأواني، فائدة، يجوز استعمال الأواني الثمينة. Мегаш ду лелая мехала йолу пхьегӀаш, еза йолу пхьегӀаш. غير الذهب والفضة، غير الذهب والفضة. Деший, детий пхьегӀаш йиццалц. كالياقوت, масалан, жемчужинах йолуш йолу. والألماس, алмазах йолуш йолу. Алмазный, жемчужный уьш лело мегаш ю. لعدم ورود ما يمنع. ХӀунда аьлча деана дац иза юхатухуш долу хӀума, и ца мега аьлла, хӀума деана дац цигахь. أما آنية الذهب والفضة. Амма пхьегӀаш дешех, детех йолу, فيحرم استعمالها, хьарам ду уьш лелая, في الأكل, яа хӀума юуш, والشرب, я хи молуш, والطهارة, я ламаз оьцуш, я цӀанлуш, وسائر وجوه الاستعمال. КхидӀа йолу а, и пхьегӀа лелоран бохуш болу агӀонашкахь массо а агӀор хьарам ду иза. لما رواه البخاري. Бухарис дийцина дела, иштта Муслимс а, عن حذيفة أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, пайхамар элира: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة. Ма мела пхьегӀан чуьра, деший а, детий а. ولا تأكلوا في صحافها. Я иза деший, детий бошхап чуьра, тарелкаш чуьра яа а ма яа. فإنها لهم في الدنيا. Иза царна ду, то есть керстанахана дуьнен чохь царна ду иза. ولنا في الآخرة. А вайна къематдийнахь хир ду иза. Дешех, детех ялсаманенаш хир ю стагана къематдийнахь. Нагахь санна дуьнен чохь АллахӀа хьарам динчу агӀор уьш лела а ца деш Ӏийнехь. وعن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха элчан хӀусамнана Умму Саламас баха: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, элира: الذي يشرب في إناء الفضة, детий пхьегӀан чуьра хи молуш верг, إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. Цо шен кийрахь ягош, лелош цӀе ю. Жаржара олу. Масалан, جرجر الشراب، شربه فسمع لجرعه صوت. Саго хи молу, и молчу хенахь цунна аз хаалуш. То есть, кийра доьдучу хенахь и хи хаалуш. فهذه الأحاديث صريحة في تحريم الأكل والشرب. ХӀара хьадисаш билгал ду хьарам хиларгахь яар а, малар а, деший а, детий а пхьегӀан чуьра. كالملاعق, Ӏайгаш санна, والسكاكين, тӀаккха арсаш санна, والصحون, бошхап, тарелкаш санна, я подносаш ю уьш санна, والكاسات, хӀара олу цунах кружкаш, стаканаш санна, ونحوها, иштта кхин йолу хӀума, мӀара, масалан, цу юккъе йогӀу, муьлхха хӀума, я пхьегӀаш чу йохкуш, я бепиг чу дуьллуш, деший, детий башхалла яц. والرجال والنساء في هذا الحكم سواء. Стегарий, зударий а хӀокху хьукмангахь цхьатерра бу. Царна зударшна мегаш дац деши чуьра мала. Да, зударшна мегаш ду деши леладан. Амма иза использовать деш, пхьегӀаш использовать мегаш дац, хӀунда аьлча иза зударшна хазалла бохуш долу хӀума дац иза. И цоккхахь гуш ду кхойн. Ӏайгаш, хьерий, тӀаккха, хӀара хӀун ю? ТӀаккха бошхап ду, цу тӀехь кружка ю. Ша дерг а мегаш ца хилар. ويلحق بها سائر وجوه الاستعمال الأخرى من باب أولى. То есть даа, мала мегаш ца хилчи, тӀаккха иза даар, малар агӀор. Цу тӀе кхиош ду хьарам хиларгахьа, кхидӀа долу и деши, дети пхьегӀаш лелорана агӀонаш. من باب أولى, тӀехь хьакъ ду. То есть даар, малар адам уггар хьашт долуш долу хӀума ду иза. И хьашт долуш долчу хӀуманах а цунна запрет дина хилчи, деших, дети пхьегӀашаха, кхидӀа долуш долу хӀуманна тем более ду боху запрет дина. حكم استعمال الإناء المضبب. ТӀаккха дӀалатийна йолуш йолу пхьегӀа лелаяран хьукм. Мудаббаб бохург ду дӀалатийна. Цхьа Ӏуьрг даьлла иза, дети царна дӀалатийра, цунах мудаббаб олу. أي فيه لحام بذهب أو فضة. Ай, цигахь дӀалатор ду дешица я детица. إن كان اللحام من الذهب, нагахь санна и дӀалаттар. Масала, хӀокхахь гуш ю кхойн. Иккхина и кружка, иза детица дӀалатийна. Ну, и дӀалаттарра, иккхина йолу я Ӏуьрг даьлла йолу меттиг дӀалатийна дешица делахь, حرم استعمال الإناء مطلقا. ТӀаккха мегар дац и пхьегӀа лелаяр. مطلقا. Цхьанна хьолехь а. لدخوله تحت عموم النص. ХӀунда аьлча общий ца мега аьлла йолуш йолу запрет юкъа догӀуш долу дела иза. ويجوز استعمال الإناء الملحوم بالفضة. Амма ша дӀалатийна хилларг пхьегӀа детица, иза лело мегар ду. إن كان اللحام يسيرا, нагахь санна и латор кӀезиг далахь. للحاجة, цхьана хьаштана далахь, цхьа нужда цигахь ялахь. لحديث أنس, Анаса дийцина дела, أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر. Элчан кад кагбелира. فاتخذ مكان الشعب أي الكسر. И кагъеллачу метте пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, латийра سلسلة من فضة. Детих цхьа дакъа дӀалатийра цига. Цундела иккхина хӀума ялахь, дети лато мега цига, деши лато ца мега. И дети лато мега, нагахь санна иза кӀезиг далахь. Цхьа кӀеззиг хӀума цигахь ялахь. ШолгӀа йолу условие цигахь хьашт а далахь иза пхьегӀанга. Тахана, масалан, цхьа простой хьаэцна пхьегӀа ю, и кагъеллехь, и деши, дети цу тӀе латочул, цӀена и санна йолу пхьегӀа масийтта йогӀур ю. هل تصح الطهارة من ماء في إناء ذهب أو فضة؟ Стага ламаз эцча, дети а, деши а пхьегӀан чуьра, и ламаз эцар нийса хуьлий цунна? تصح على الراجح من أقوال أهل العلم. ЧӀогӀа йолу мнение тӀейоьхча бах. Иза цхьа хӀуманна а кхин тидам бойтур бу вай. ЧӀогӀа дерг, нийсонан гергахь дерг бохуша, муаллифо алфазаш лелор ю. И чӀогӀа дерг бохург иза жайна яздинчун гергахь ду. Иштта хӀара тӀаьхьа возуш волу Ӏелам нахана гергахь ду. Но это не значит, и действительно раджихь ду аьлла. Кхин хьо жайнаш доьшуш дӀавахча, тӀаккха Ӏелимнех, я цхьа мазхӀаб хьо Ӏамо волавелчи, иза мазхӀабанехь хьайна раджихь дерг, я эццехь чӀогӀа дерг далийра царна хьуна хьайна билгалдийр ду. Ну, тахана вайн лууш дерг раджихь ду аьлчи, хаар ду, хаа дезаш дерг. Раджихь именно нисби, цхьана Ӏелим стагана гергахь ду и раджихь. Массо а Ӏелам нахана гергахь чӀогӀа ду, я цо раджихь ду, мел аьлла дерг раджихь ду бохург а дац иза. Иза а хаа деза вай. Ну, делахь вай иштта кхо ма-аллара олуш дӀагӀур ду. ТӀаккха раджихь ду аьлча, действительно хила йиш йолуш ду. ТӀаккха дан а ду, я дукха болу Ӏеламнехан дош хила йиш йолуш ду. Масала, хӀокхахь дукха болу Ӏеламнехан дош ду хӀара. تصح على الراجح من أقوال أهل العلم. Цунна ламаз эцар цу стеган действительный ду цунна иза. تصح бохург, и ламаз эцар действительно ду боху маьӀна ду. تصح аьлча يجوز боху маьӀна дац, шуна мегаш ду боху дац иза. Ну, ца мегашехь ийци цо. Ну, ламаз ца мегашехь шена хуучахь цу чуьра эца йиш йоцуш ийци цо, ткъа мегий цунна. Ламаз эцар нийса ду цунна дац. И ду цо дуьйцуш дерг. لعدم العلاقة بين الطهارة وبين تحريم الإناء. ХӀунда ду боху цо? Раджихь Ӏеламнехан дешнаш тӀе толийначун тӀе доьхча иза мегаш, то есть ламаз эцар действительно ду, хӀунда аьлча цхьа а связь яц, цхьа а уьйр яц ламаз эцарний, пхьегӀаш хьарам хиларний юккъахь. فالإناء ليس شرطا للوضوء. ПхьегӀа иза ламазан условие яц иза. حتى تتوقف صحة الوضوء على استعماله. То есть и ламаз эцар бохуш дерг, и нийса хилар я ца хилар бохуш долу хӀума цу тӀе догӀа дала ламазан условиех яц иза. Ламаз эцаран условиех дац иза пхьегӀа. Цундела мега, цундела иза действительно ду боху цо. Амма цунна ламазан условиешах далахьара иза. Масалан, ният ца ди цо ламаз оьцуш. Ламаз нийса дац цунна. Ламаз эцар. لا تصح، لا يصح وضوءه. ХӀунда аьлча шарт дац. А хӀара цунна шарт луй, пхьегӀа дац. ТӀаккха цунна шарт ца хилча, цо эцу чуьра ламаз эцча, цунна действительно ду. Цунна ца хила, цхьа а связь яц эцу юккъахь боху. ПхьегӀа ша хьарам хиларий, цо ламаз эцарний юккъахь. Да, цо и хаа а хууш эцахь къа хуьлу цунна. Къа а хуьлу, но ламаз эцар ша сахьихь хуьлу цунна. آنية الكفار. Керстанехан пхьегӀаш. آنية الكفار وهي قسمان. Уьш шина декъе екъалуш ю. آنية، дуьххьарниг الأول. آنية الكفار الذين لا يعرف عنهم مباشرة الأشياء النجسة أو النجسة في أطعمتهم. Иза керстанехан пхьегӀаш ю, ца хууш цаьргара, цара нажас хӀуманаш цу пхьегӀаш чохь лелийна шайн даарехь. Шайн даа хӀуманаш нажас долуш ду, уьш эцу пхьегӀаш чохь цара лелийна аьлла вайна ца хууш ерш ю. فجميع آنيتهم مباحة. Церан йолу пхьегӀаш вайна хьанал ю. لحديث جابر, Джабирс аьллан дела, رضي الله عنه، قال: كنا نغزو مع النبي عليه الصلاة والسلام. Пайхамарца гӀазот дора оха. فنصيب من آنية المشركين وأسقيتهم. Оха тхан дола йолар, тхоьга кхочур мушрикнеха пхьегӀаш а, церан хиш а, я церан хи чохь лелочу хӀуманаш а. فنستمتع بها, цунах пайда оьцура оха. فلا يعيب ذلك علينا, элчано тхойна бехк ца боккхура эцу хӀумангахь. Ткъа цо мукъарло дина хӀума ду иза, цо мукъарло дина хӀума иза тӀаккха мегаш ду, мубахь ду. رواه أحمد وأبو داود وصححه الألباني. ولأن النبي عليه الصلاة والسلام أكل عند اليهودية. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана жуьгтичунна цунна дӀавуш делла. Цунна гергахь хӀума йиъна цо. Цо гойту вайна, церан пхьегӀаш чуьра хӀума яа мегаш хилар, вайна нагахь санна цара эцу чохь нажас лелийна аьлла, хууш хӀума дацахь. آنية الكفار الذين يعرف عنهم مباشرة الأشياء النجسة في آوانيهم. Амма керстанехан пхьегӀаш, и керстанах бу уьш, шайн эцу пхьегӀаш чохь вайна цаьргара девзуш, я цаьргара хууш, цара использовать еш хилар нажас йолу хӀуманаш шайн пхьегӀан чохь. كمن يعرف عنهم أكل لحم الخنزير. Масалан, хууш ма-хиллара, масалан, цара лелийна шайн пхьегӀан чохь хьакхий жижиг. وشرب الخمور فيها, я эцу пхьегӀанаш чохь къаркъа мийлина цара. فالأولى التنزه عنها. Иштта пхьегӀах дӀацӀанвалар дика ду. إلا إذا لم يجد غيرها, уьш йоцуш кхин цунна кара ца яхь, فيغسلها, ткъа схьа а эцна, юьлур ю цо уьш цу хьалха. ويستخدمها, цул тӀаьхьа лелор ю цо уьш. لحديث أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар аьлла: إن وجدتم غيرها فلا تأكلوا فيها. Нагахь санна уьш йоцуш кхин пхьегӀаш цунна караяхь, ма яа цу чуьра. Нагахь санна вайна хаахь цара цу чохь нажасат лелийний, вайна гинехь я цхьамма аьллехь, иштта хуур ду-кх вайна, иза кхин хуур дац. ТӀаккха я, масалан, цу чохь цхьа нажас йолуш хьаелла вайга иза, я гина вайна. Иштта далахь ду иза. يعني إذا عرف عنهم مباشرة الأشياء النجسة في آوانيهم. Иштта далахь, فلا تأكلوا فيها, цу чохь ма яа, боху пайхамар. وإن لم تجدوا, уьш йоцуш кхин шуна ца карахь, فاغسلوها, йила уьш, وكلوا فيها, цу чохь тӀаккха яа, боху. نشاط. اذكر حكم ما يأتي مع الاستدلال له بدليل من الكتاب والسنة. Иза тӀаьхьа догӀуш долу хьукм схьадаладе, далил далош Къуръан чуьра, суннатера. استعمال آنية الذهب والفضة. Деши, дети пхьегӀа лелаяр хьукм хӀун ду? استعمال الآنية المصنوعة في بلاد الكفار. Керстанийн махкашкахь йина йолуш йолу пхьегӀаш лелаяр хӀун хьукм ду? ХӀинца пхьегӀа лелаяр бохуш дерг дуй? Цу юкъа догӀу шуна деши, дети пхьегӀаш лело хьарам ду элира-кх вай. اتخاذ الآنية من فضة والذهب. То есть наха хазаллина чу дӀахӀиттийна елахь пхьегӀаш, иза иштта хьарам хилар юкъа догӀуш ду. أهدى لك جارك النصراني إناء. Хьуна хьан лулахочо, христианин волу, цо пхьегӀа елла. وأنت تعرف أنه يأكل الخنزير. Хьуна хаьа, цо цу чохь хьакха юй. كيف تتعامل مع هذا الإناء؟ Эцу пхьегӀанца муха отношение хир ю эцу пхьегӀанца, муха действовать дийр ду ахь? ТӀаккха цу тӀехь والحمد لله رب العالمين.